hidup untuk kembali kepada Allah, mencari ridha Allah. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sembahyangku, ibadatku, hidupku dan matiku untuk Allah. Atau udép hana keu peue saja lé. Oh, ilée mulai beudôh ih, kon keu Allah ingat. Keu peue lé phon ingat? Peue lé? Jatuh ih. Hai, na, na doa. Doa watée tabeudôh ih. Peue doa? Kiban doa, ya? Sampai kedua, dan kedua. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Phon lidah mengucap Allah, hati ingat kepada Allah. Di saat tabeudôh ih. Na, na. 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 Ada tujuh mungkin. Tapi udép 20. Nyang beurharga lheueh tabeuet, lheueh na ileumé, di saat komitmen ileumé nyan tapakai, ileumé nyan tabela agama. Pat nyang udép tanyoe hinan tapeuudép agama. Bék hinan udép tanyoe agama maté bak tanyoe udép. Rot udép agama deungon maté, nyan nyang bék. Nyan wasiat Abuya Muda Wali. Siapa pun murid pun wasiet. Hai, payah udép gata tapeudeh agama tu. Beurangkajan mantong, beurangkapat mantong agama nyoe tapeudeh tu. Wah, na ureueng, até taék moto, na ureueng lam moto, hinan tapeudeh agama. Nyan wasiat Abuya Muda Wali Al-Khalidi. Nyang lôn deungoe bak murit-murit langsong Abuya nyan, rab mandum na geuceurita wasiat nyan keu siapa pun. Sehingga tersebar. Uroe nyoe ramé ka mulai hana lé kawoe bak Allah, generasi lagoe hana jih. Teumasok almarhum Abon Aziz, Abon Abdul Aziz. Ya, uroe nyoe ka hana lé, timoh generasi dari Samalanga. Generasi awai uroe nyoe nyang Samalanga Mudi nyoe ka tuha-tuha. Generasi seperti Abu Butaku. Nyoe generasi Labuhan Haji, nyang paleng tuha tinggai Abu Imam Ghani. Ka laén ureueng kawoe bak Allah. Uroe nyoe generasi Masjid Raya, generasi akhir. Nyoe kheueh generasi gata-gata. Beuna niet lam até mandum. Tameulakée bak Allah geubri taufik dan hidayah. Moga geutanyoe beurôh.